Ça va, alhamdulillah. Salam alaikum. Salam. Ok. Umhaja mtosha. Mkaribu. Salam, alhamdulillah. Donc on prend les photos. اللهم عجل فرجك علينا وعلى طائفة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Na wakala wahe daula ya Komori, bibi waziri wahe swiha wahe daula ya Komori, madhwamana wahe lesiwa la Ngazidja, madhwamana wa mazama, wandru washe watukufu, nane wandru waume watukufu walo pvanu, wana hangu wahe emafoto ne masinamu ne mandzishi magazeti. Tengo djitukufu, ho djumlifu hanyu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wahe wilaya ya Ngazidja, ha niaba na hutru utukufu wahe mdzadze mlezi wahe daula ya Komori, Bibi Ambari, heze djitihadi zahahe, ne letaramuo lahahe ikao likalantsize mwanamshe Mkomori ne maendeleo yahahe. Husoni mwe daula ya Shini, ya udja isaidie wanawashe wa Komori ili wasaidie mbapvi harumwa maesha yahao nane malezi yahao. Ohari yapvo ridja hahondana ne bidhaa iyo, alhamdulillah, Hasana hafanya he djitihadi yahahe ne ye kiasi ya nyumba ndo yahundra, yanyisize udjimlifu waho wanawashe wa Komori. Rila Ndzuwani, rende Mwali, rende Ruwanika, ridja hunu, redjei leo rika udja ridja ritimizi, rinike zama, ikao ndo wende wafanya ze hazi za mashono. Riomba Mungu rishinde ridje ristructure wandru washe wawo ntsi pia zama izo, ili rifanye shama shihuu sha wandru washe wa Komori wasonyaji. Hauka ngasina azma usoni renda uyibo, rizamba rizitekeleza ya handza riwabulie namna ya ukaya washinde wabasauhe harumwa maesha yahao. Na unu, mhono wa hazi unu ngo muhimu, wakati rilo nuwo unu, ya kodjo hamba wakati rendao. Na ngarandzo risanaishe hakuu, utamaduni wa Komori no uhususia wahatru. Ngarombo Mungu rihundre stage, ripvehe wana wahatru wa Komori wandru washe. Wazidisha ilmu walo nayo harumwa usonya, nano fanya ze broderie za shimanga, ili wadje watukuze yahatru yinu ya hunu Komori, kamwe wapvendzi. Sha haizo ngandzao rikubaliana, udungana ha partenariat sontsi. Andzo rifanya e coopérative iyo ha sontsi pia wanawashe watsanganyie, wafanyisha maidzina. Sha hosoni ho ngadjo ndozeleza heli ya lazimu wandru wakentsi. Na unu mhono wa hazi. Na shinu shombo sha hazi. Na si ngaridjuwa kwa wanashe wa Komori, wo kwatsolala wahafa. Sha wo udjiwania ili hena mndru yashinde abasau. Yapvo ho shinda rileo ngaridjambi yeridje rihundre utukufu unu risaidie mbapvi. Yo tsi haba ngaridjamba mwontsi. Na wendelea hosoni iho ili zidje zendjeze kamwe wapvendzi. Haizo trende djitukufu. Zo kandza nimwesheleze ze nika pvanu yinu hama kawaida rizifanye mahala mandrwadji, lazima rizifanye na hunu pvanu ritimizi. Mdjuwe ukaya wanashe watukufu. Pvanu ngasina mbwana ndziro ha sontsi pia na iyo zahatru. Ya ukaya hena mndru mdzima ndasi pvanu nge lazimu nano watso pvanu. Yawanie yabasawe maesha hahe. Ngwadjalia ngasina mlezi mhuu harumwa e daula yahatru. Na Mwenyezi Mungu randza hauka akarinika mlezi, arinika mlezi dja Imamu Al-Ghazali Assoumani. Ikao, le taramu kula hahe, de maendeleo usoni yahe ntsi yinu, hususwan de mwanamshe Mkomori nane mnaidjana Mkomori. Yapvo hena mndru djo shinda, djedja saidie. Risaidiane, mrisaidie. Apvo ngarisaidilanao, ngarimsaidiaoni, pvanu mdje mrisaidie, ritsanganyihe pvwadzima, risaidie ntsi yahatru. Iyo nde heli ridjo shinda ripvengao harumwa masiwa yanu. Ngaridjuwao zitaabu za kalantsi za mwanamshe Mkomori. Si wandru washe, ngarielewanao, ngarielewao ze ndrongoo zontsi pia, ngaridjuwao zitaabu za ho ulezi rilo nuwo. Apvo nge narike walezi ha sontsi pia, rihime rilele ntsi yahatru, rihime risaidie raisi wahe daula yahatru, rihime ritie ngao, ritie shiuno ndo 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 ndo. Izo ya, mana ngarionao ze alama ndjema randzi ya leo pvanu, karitsuhini, ngarishukuriao, Mwenyezi Mungu adje amzidishe ba, yamzidishe na imani na subira, ba iyo ndizo wamba kombe yake na mwake mnono bahe, kamwe wapvendze na ini ze djamaa zahahe, rishinde yawaswilishe masiwa yanu, ola hamika o, de yafikiri na ndo mbasaho wahe maesha, pvanu na mwaha 2030. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa, marahaba kwezi, monsieur le madame la gouverneur. Amfikiri na mtukufu wetu, madame la première dame, hatekeleza kwa nguliko mdungo wahahe, ndzima na mdungo dhwamana, wanawashe ikao wasili, madame la ministre de la Santé, madame la dame, tafadhali. Njoo. Madame Lubni Yakouti Dadante, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, Madame la Première Dame des Comores, Madame la Gouverneure, Messieurs, Mesdames, watukufu mwahudhuria pvanu na watukufu pia mwahudhuria pvanu, nguna msuruni arihafadhwi ne coronavirus. Tsihimi pvanu mana wami mtrumshe, ne wizara yangu yo wizara ya swiha be na ya mtrumshe wajao. Tungehanda tsihimi pvanu ha hushukuria Mungu, mana ripara mama mlezi. Udekali Madame la Gouverneure ayirongoa pvanu. Mama mlezi mana ntrini, mana asirisaidia swafi. Ngwajua mbe wizara ye swiha, ini wizara ihafidhi hauna ntru washe na wana. Saidia pia be hususwan wizara ye swiha. Nsimwambiani mba bweni wake ntsipvapvo, kila mabundjilio aendao. Waye udaidia wantru washe. Mana wami, zikatsende harumwa bundjilio na waye, tsiwono modèle adaidia mtrumshe, katsirongoa mba pvanu ripara kweli nde umama watru. Mana batu atsawa mndru mwema swafi. Pvapvo tsimwambia, zika leo mwono zimashini zo pvapvo, ne zindru zo zaja pvapvo, ini asaidia dans le cadre ya covid, mana wandru watsojua wafanye zi masques, zi cache-nez, uleta lomba irongoao, wafanye en même temps activité génératrice de revenus. Mana waipara mashini za association, watsoenda washone, washone ya masaduva, washone ya magauni, iyo watsotia mpesa harumwa eza mazao. Pvapvo wananyangu, ilazimu rike pvamoja, rike wantru wa uvendza na wantru washe, na wantru wami washe, utsahi dalali. Rike pvamoja mana rika ma solidaire ritso waswili. Mana nkondo yatru, ilazimu rihafilihe na wana na wantru washe na wantru pia. Pvapvo tsimwambia mba wenda mbio, mana ntsangalie harumwa iswiha. Harumwa iswiha, harumwa structure zatru, waye aende mbio hota paraza na da za husaidia zi structure zatru. Minhumu ndo cité hôpital El Maarouf, zi misafara ifanyao aparazana za husaidia surtout iswiha ya wana. Ensuite, Madame la Première Dame, akende Washington, aise aonana na wantru wa UNFPA hoho, ahadisi na wao. Taripara zana zirongolwa ambulance mobile. Ambulance mobile iyo, apvendze atamani Ndzuwani, ambulance ya handra, ambulance isitsojua uvwa ya Mwali na Ngazidja. Pvapvo msijua mba izo ambulance mobile izo, zoenda harumwa zi quartier ne miji ilo mbali, na kakila lo surtout mdzadze wa mwana, amba tsake ukurubifu na lopitali wala kasipara, apare apashiwe. Pvapvo tsimwambia mba Madame Ambari Azali, unu mdzadze swafi. Mana waye katungwa, waye pvendza Komori yo ndzima, waye pvendza wantru pia. Mwenyezi Mungu atsomwaswilisha, amjaanlie, ambarikishe kila ilo mwana yajua ipare, ripare nafuu harumwa Komori yo ndzima. Assalamu alaikum. Marahaba kozi, Madame la Ministre de la Santé, Madame Loukia Kounti. Haizo, djadjo wasili pvanu, mana ya pvanu, première dame de l'Union des Comores, rentsi, haizo, mdjodja yarinike karibu. Madame, karibu, Madame la première dame de l'Union des Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zami ndjaha na ule uzoevu wa udorenga ye ze micro zinu. Numu harambara. Sha leo inu holiho ndeli tengwe liyo. Enge ndjarongowa mdjomba mbwese pvanu ngamina wena ho. Ntsina buhuwa, ntsina itswa shahuru. Sha mndru kado tengeza wandru ndo warwara zintru zangu. Onge sha holiho ndeli mhadja pvanu. Tsidjihundru harumwa obligation kanitswamba mna ndrongo. Madame la ministre, Madame mdzadze mlezi wahe Ngazidja, gouverneur washe isiwa sha Ngazidja, messieurs et mesdames les députés, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rihundru utukufu wa uhundre zindru zinu. Leo ndrongo zinu, tsidja tsinu. Tsina udja utu. Ngwadja ambia tsirongoza waishiyao, wanendje ziziya. Apvo nge tsi lazima bahi. Na inu ye covid itsoka hudja, inu idje ike mna shabaha wa swahaba ze ndrongo zidja urenga sura yo djina. Sha se kangaresheleyao, owahu watru. Ne mabani hatru watru hundre bahati na sina shukire, Mungu sira wahire dale koli. Sha mwanamshe mngazidja kabuta wadade tso huli watsha rahama. Yakentsi, yadosonya, ila de mbau, ila de kuti yahe. Eni mwanamshe mkomori uko utwandani, lazima ya mkwashongo, yasonye nkandu, yareme mshadhari, yasonye djuba, sha izo nzo hazi uka udofanya, ili e mwanamshe mkomori yadjitamke, yashinde yadjirenge dhwamana. E mwanamshe mkomori yafundishe rangu hale udjirenga dhwamana. Mi tsiono mdzadze hangu. Hakauka na hamili hadja tronwa mtsuzi halala na baraza mtsuzi la swafu. Yapvo noye ufanya hazi. Ridja rine mbwe hamba pvi hapvo rambwa rilele koni nasi karidjasoma, karidjashinda rasoma. Nasi ridjo handza, she ze nafasi za wariza zika ntsashi. Apvo nge hapvaha inu, wo sara mwendjezao, na ze dhwamana ngazendjezao, na handza ribasauhe. Apvo nge zinga zitsanganyihao zo mbili, riwane no usikini, na ula mdjirembo dhwamana he mwanamshe Mkomori. He mwanamshe Mkomori mwa midjindze iho ye ulima. Uwalo ngondani wasonywa. Uwapiha wahuzu, kapvatsi aibu. Kapvana hazi ntiti. Ika we ngodjo shinda, uhundre bwati ya dziwa he mwanaho, yo kapvatsi upungufu hata. Nanyi narudjo elewana, kapvatsi sontsi pia ngarendao uredjei, nanyi yatsuhundra mwana ngo Mungu ya muhundre, uwahundra, riwahundre mana. Rihundre ze maana, na hushinda wanawake wahundriha wa mana, ndo ushinda rwahimiliye wasome, wariredjei, wadje warilipviye madeni, hau wadje wahundru rilipve pva wakaya, ndo ka Mwenyezi Mungu warendzi. Leo tsi handani, ye mashinu warumbisao. Warumbisa handani ha hurihuliya zo ndrongoo za ulimadji. Rika ho djari, zitolwa, ndo Mungu, rihundre na za saya. Ngapvo association zindji, surtout tsika surprise agréablement. Tsende Mwali tsihundru ngapvo shama hapvo shafanywa rangu 1991. Shilimao na hupiha na hufundwa madaba na hufanya conservation ze tomate, ze boko ngizo yapvo. Ngwaona atelier watriya ze mashini, ngwaona zo ndrongoo za ufanya le tama. Tsihundru walio Ndrondroni, tsihundru walio Ndzuwani. Ngapvo wanawashe wafungao mbe wao, hamao dziwa djindji, ngalifanyao yaourt Ndzuwani yapvo. Wendji wanawashe ndo wahimiliya ye zama izo. Ngapvo ezama zisonyao hata tsi nkwa masque, zandisa ufanywa rangu inu. Apvo nge ze mashini zinu, non seulement ngazidjo ziumbise, riwane no uwadi wa shonga unu djo hendza utsodjo bakisha pvanu kamwe wapvendze. Sha warudi waekaye hamwe hazi ya hushinda wafundishe udjilela, na uwanisa udjilela, sha ngedjo iwaumbise. Rahama ndeheli gouverneur ya Sadiki ya zamba, ritsaha harumwa wandru zatru wanu. Warumbise zombo za mashinwa, wadje warenga ze mashini, riwatsaha wadje warenge wandru tsena wawapvehe. Leti utaalamu wa usonya bahi. Sha hata lulu ngazifanyao mikoba zindru zindji. Rione Fédération des Femmes de Ili waono tsikatsi watsaha wadje, wanambia ka he programme na uwadi wadjiri unu, kwana udjwa hudja sha ngwaresheleyao. Renge wandru, wende wafundishe utaalamu mwindji rauonayi. Tsikana mi na gouverneur. Tsende Japon, tsiono wandru wazade iho ze hazi wafanyao. Tsikana mi na madame la commissaire au genre. Riono, riwambiye mihima hatru. Haukaya, uhamba ka eze rôle, eze ndrongoo zitsaushiao ye ma première dame d'Afrique hindri. Au mi tsomba ka izo ngazivariyo he mitsi ha nyindru djina. Wala ngwawanao hauka ngapvo hindru shambwa excision, yo karidja paro idjuwa. Ngwawanao heze répudiation karidja paro zidjuwa. Narishukuliye. Baba ni Mungu kadjaridiwaza. Hunu sisi nde répudié wandru waume. Kapvatsi mndru mzade hunu, ya parangwa hatolwa dahoni. Si nde ritowa wandru waume. Ngaridjo ulekeza. Ngaridjo ulekeza redjeza saya. Wetso dja ukana na Mara mundja hundra mana. Ya wo dhwalimifu wenda mno. Wo dhulumifu. Mndru hasubutu harenge siri ya ndo mfuriza kwa dirisha dju. Wenda kara wenu husu wadjo dahoni. Izo kadja hula. Yeke mndrume hafanyishiha mwade. Wo nde majirani hatru ya. Eka kudja wahi wa paro hanyu. Wadja huvuriya mbadjipvo. Wotswa mwenda zaho ba ubala panyo dja hunu ibale wendzaho. Waduze mndrume ndo wadjo warenga. Kapvatsi mndru wadjo subutu azifanye hwatru. Mndru tsaona haya, reka haza, reka kadja zaya. Ezindru zo zo ribakiya. Narishukuriye bahi Mungu hadja rendjeza. Mana eka karidja shukuriya Mungu kana urendjeza. Zindji, mndrume ngudjo, ngubalo mali, ngubalo dhahabu, ngubalo owana. Hapvaza mdzadze, hapvaza mbaba, hapvaza ikoko, hapvaze mwanashe wa mdzadze, hapvaze mwanashe wa mndrumshe. Na pvaka ngwandzo mrende na yotsi djo fanye matso amba enda za banja umrahimu. Ewe, adore mambo da hadisha msikiri ka ndoko. Ka Mwenyezi Mungu apvendze. Pvanu nyinyi na mdweli wa pvanu ka, badi pvanu ridjarumbisane. Eka udja wanu hundru we malezi hangu ngwa mashashi, renga mbapvi yapvo mdzadze hangu yakaza wedelee, mwambe kazi nkazamba. Hale zika unofanyiha. Hauka le daho lika pvadzima. Mndru kuko na kukwahe na mdzadze wahe, na mwanashe wa mdzadze wahe pvala, wahushishe mwana, wahumbisa, hurongoze mndru mme naye mdzadze hupara zindru kazamba. Hapvaha mndru alola ngurongoze mndru mme wadunga na wendza wedu wandje. Pvo nge lazimu rudo stahamiliana, recompléteana, harumwa ye malezi. No bayo yalelwa ni mdzima kadjalelwa. Zila ndrongo za kweli. Pvo nge ritsanganyiha rilele uwana. Ahwenda harumwa essence inu. Ze mashini zidja. Juzi tsierewa barua ne première dame mshini. Ngunero zindru zindji za huwana ne covid. Ngwesa harumwa plus de 10 000 quelque chose masque. Ngunero ze thermomètre rapide zinu. Tsidji mndru amba hende zinu nanga. Za hu testi wandru waone. Ngazidjo huta. Amdjodja pvanu tsena ridje rizanyise. Ripveshe wandru, ripveshe ze district. Apvo nge pvo renda ranyisa Ndzuwani na Mwali na Ngazi na ranyise, leo nde tour ya huwa Ngazidja. Lazima Ngazidja, ze Ngazidja zo mfukare, sha hambapvi hambapvi. Karina utsoshinda remize Ngazidja zo mfukare, ye zindru zinu. Ngapvo wadjo trelewa hundre, ngapvo wadjo kahudja. Nanu watsu wahe wahundra, ngwadjo handa wasome, wadjo wasomese wanu wahundra, yapvo pvawo wahundru hauka wadjo ka mafundi, wadjo ka wataalamu wahatru, waho wanu warenga ze mashini. Nana za sa zidjawe ka Mwenyezi Mungu angandza. Eze lapitali ngazidjo hundra, ye Shini yo randza, ze ntsi zontsi ngazirandzao, ngazirumisao, na rishukuriye Mwenyezi Mungu hauka, Mwenyezi Mungu harire hikima, rishindi riwana karidja trende ya Marekani, karidja trende ya Shini, karidja trende ya Farantsa. Ngapvo ne zaruba ya hara, ye dunia ya kundra, yoho ze entreprise za hafa pia za lala pia. Hauka ye ma chef d'entreprise warengwa, ye ma chef, ye ma banquier warengwa, wafu. Yapvo hata ridjo ka ushinda ridjuse she hitswa. No Mwenyezi Mungu ha inspiré chef wahatru, hashinde harenge ze mesures avant. Rawadi hata ze barrières. Hata ze barrières, hadjadjo shinda hauka kapvatsi mndru mlengo hana Mkomori. Walenge wazungu weho wabali mbapvi yo wadja. Sha rishindi riwanane yo haka hawahi harenge ye, hatia ze mesures avant riwanane zo. Ngarombo Mungu ricontinue, mndru atsilashe. Na ribaye mihono. Ritsinkane mihono. Bo djire mfanyiha ila ika utosha. Sha undo umanga dodungo djari nkando mihono. Hapvaha ni bariza husha. Pvanu, ngapvo wandru waka urongoa, wamba hapvaha ewazo mndru nake hule naye. Ewazo mndru nake hule naye, ngamuhandzo sha mdjo hula hule à distance. No rivuke. Apvo nge ngaridjo vuka ka Mwenyezi Mungu apvendze, hauka ngaridjo uwana yeze kazitsendjeze, na leza kaya zilawe, ridje rwaswili, zinu mashini, zifanye ze cache-nez, sha rudi zisonye ze nkandu, riredjezwa no mahatru élégance, risonye na magauni. Hau usonye mna gauni hulipvize ze riali shihwi. Yapvo iyo bwati ya dziwa na kartola nkuhu na ba sokoni. Yapvo shiwa wa. Mzaya ngudjo lawa usikini ngodjo ulawa. Na za saya. Harumwa ye conférence raifanya Paris, rivungwa haku ye tourisme. Matembezi. Na pvale ye udjo atembee, katsudja ya tembee, bahi nge lazimu ya hule, ya consommer. Na neka, ye mapesa mhisiza, nge lazimu ambe kana mnendjezi ze banga mna zendji za urenga hunu. Ngaridjo huze magauni ya kimanga yanu, risonya na magauni ruhuze ni mndru kutswa beba nyi ufanya. Ngaridjo ulekeze masaluva, wandru wahule wavaye, ye shiromani shindje valeur. Apvo nge apvo ize hazi zo ngizo. Eka ureme mshadhari, mshadhari undo karali 200. Ngo 1500. Ngiyapvo emapesa ngo tsudjo lala uyahundre, lazima utsahe, utsimbe pvaho uyahundre. Risore hazi yahe mwanamshe yo ngiyo. Ye udjo, mi tsibala kofia za chef rende, président rende, tsirenge wazo mali. Tsirenge wanu ntsi zilwadje na yinu zifanyisa maunu mhono. Apvo nge apvo ye valeur yahe mwanamshe mkomori ngiyo pvanu. Ye maesha hatru ngayo pvanu. Karina ushinda na rambilane ze kweli, ba matwantsi uza mna haramu. Karina ushinda sontsi. Pvanu mndru soma, ye daula yo nayo dhwamana husomesa mndru. Sha hunka mndru hazi, si ye ntsi nde ra lazimu ridjitsaishiye. Eka we économiste, hudja hadiso funga mbuzi, hayi mwili ya moda pviko yo mapesa. Uorganize hudja ubuwa, ule ulele mbuzi, uduwa boucherie, utsindzize mbuzi uhuzu, iyapvo yo tsi nda ila économie. Yapvo ngarendelea usoni. Yeka we mwanamshe hende usomo dima hudja hapvaha inu. Ye mataba huyafunduwa utabwatini uhuzu. Hapvaha ile mndru katsoshinda pva, juzi tsende daho netso mndru tsitsabihe roho, yapvo yula mfanyazi yenu, nguroho hazini, apvo kweli revo de shapvo, ngarilatsao nusu yaho utamaduni wahatru, mndru afuduwe, ne madaba, watru mabwatini wahuze. Watsodjokana eshino, sha ngwadjo handa wahule wadje wapihe, yapvo e hazi ngiyo yapvo. Ngapvo wandru wamba uka hari ze légumes ngazimenyehao ngaziwalao. Parce que raha kwatsudjuwa heli ya huzitamanani. Wa wanawashe wa miringoni, ngwafanyao zitamati pelé, wazitra harumwa mabwati. Maintenant, isharibakia sisi hapvaha inu, ndo huwapanga. Hama de heli, Madame la Gouverneur ya sabiki, ngilazimu rifanye ye Fédération des Femmes, wasonyaji, riorganize ze coopératives agricoles, riwaumbise washinde wa écouler ye marchandise yahawo itsiole. Tsihulukilwa djindza na riali 50 Ndzuwani, na ngalifa 1250. Eka riwapanga washinde wabaliya, na mengoni mwa izo, ho wapanga, ndo utsoshinda zindzia, zibuhe. Hola nyuma kele hata yase, mtsamdu yadjarenge meli ya baliya yadje. Iyo mengoni mwa ze projets phares za président, les restructurants d'ailleurs, lo ufanya ze infrastructures. Wandru mrake tayari, rangu ze aérien, rangu ze maritime, rangu ze routier. Yeni udjo ho la Mwali ha bala ze ndo fadja ze uzu shindi nda mdaka uheba kwenza ho siku ila uyo uyo. Yo nde ze objectifs zahatru. Ze ndrovi ngaziolao Mwali na hunu wandru ngwahulo mbi mandrovi ya riali 800. Na ngizo yapvo. Sha ndo hu organiser, rihentsi ka kole grenier ya hunu kapvatsi mndru, eni yadja hunu tsipvandjilwa ni mdjeni wahangu Burkina Faso kautsu. Amba inde mana mndru wangu dude miri yenu, he verdure ni yontsi. Ngotsola kikidjwa mwa huivuriza uredjeni tswa pvili uhundru uhisa uhengo mwa mhu. Yo hele da ye aru yahatru ilo fertile. Na relewane redjei. Hautimizi na beka pvanga rendo harumwa wakati udziro. E corona inifanya dégâts zindji. Ngapvo hindru sha mbo le criquet pèlerin. Ziravage Afrique de l'Est yapvo piya kapvatsi mndru ulo wahima. Eni yakalima hektari ntsanu, sita za shama zila wa duniani he, ele pantsi. Lele hata Somali, lidja hata Dar es Salaam, apvo nguna ze tsengele mwa. Yapvo Pakistan warengwa no uwade, warengwa ne madji, warengwa ne criquet. Ngiyapvo itsohole djo kaula nde narudisheleya. Narudisheleya riredjei, riombe Mnyezi Mungu ka izo, edjizo tsidje hunu, ritsidjo dja riremwa ni ndzaba pvo wono rilo kume, rangamiya rilo ndza rife watsanga pvo bahi, duna ikundu. Na pvo ngaridjo ka ufahandza ya Mungu nandze sisi waswili. Brazil wangamiya, wala ndo walela ye nkuhu. Ze nkuhu rilao ngazilao Brazil. Kapvatsi wandru warema hakunu wade unu hama Brazil. Eka ngamtunda weza bo harumwa yeze média. Marekani wangamiya. Nge bapvo sisi ngaridjo ka ufanya hakuna waswili hunu kamwe wapvendze. Sha narudisheleya, rena bihi walo midjini kana mstahamili. Sho Farantsa wandru waluza tu wendji wadorera ze 50 euros, ngwao harumwa chômage technique, wao ndo wakana entreprise nkuu, kadhalika sisi. Wandru ngwarongoao ha upeu na unaina, bao ba technique, bali ba chômage technique, yo, ngobakira kuhatesa djo rudi pvadje mrudi mredjei, kamstahamili wala kababo. Yepvo ko, ye commerce. Rikaulinda mvio zidje, wandru ndo wasise midzo, watre mafura, yo hundre mapesa mlipvani. Hapvaha kapvatsi ya mvio djau, ya mkarna handa mavumo, mana hulinda Mnyezi Mungu, Mungu aritolo wade ze mvio ziredjei. Yo ndiya kwa chômage technique. Ze meli zikauka ntsanu sita, hapvaha mwese ndzima mbili, naristahamilie. Be karidja ripanga, pvo ngaridjo djo pvahandika zo mudu, insha Allahu Taala. Na humbiso walo malahoni rizidi, e djitihadi ya hudjihifadhwi no wade, rihifadhwi no wandru zatru, walo ozalanturu. Ngaromba Mnyezi Mungu riwaswili, insha Allahu Taala, ndjakandza nkemle, na mkeradhi, ba mi déjà ngamwona mi mfupvi. Tsina ushinda ndepvehana pvanu, ringaze pvanu, ripare wananyasi, ripara association ntsanu za Ngazidja. Wadje pvanu riwanike, ze mashine heni wadzima pvo ngwadjo renga ntsanu, wende wafanye na hulinde zidjao, nana ye formation djo hudja ngaridjo pveho wabaki, wende wasome, wadje wa compléter wabaki, insha Allahu Taala. Rikahamba ngaridjo pvanu, wanu wahe sashe, wadje wahambiye heli ze masque ridja rino pvoka pia wahisa kwatsina besoin ya hufanya formation. Yawe formation djo ka hufanya, nde formation yahe masonyo, ze broderie chinoise, eze dara za Chine, ze nappe za Turquie, ze ngadjo zifanya pia pvanu. Mwenyezi Mungu adjaanlie heni isiwa, shihundre mabavu ye, waredjei midjini ndo alimishe wabaki, inshallah taala, ngaridjo wadi, inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Abo, tsidjo karibisa. Madame Hamida karibisa, wandru wele mazama watsimile pvale, wandru wabe wao, mdjeri wa Nikerangu, wandjeri wa Kupe. Madame Ashaka. Ashaka. Marahaba mendji kwezi. Pvanu baada ziwana ndjisi kapvana shiungo tsena. Haizo kwezi Madame la Première Dame, holiho ndo mhanyiso, pvala huka ubuwa mbapvi sha Salma kana tsiliwaza. Ripara mazama sita kwezi. Bora hini Mngu aumbe. Wabaki ngwadjo hundre kwa mwabenzi. Haizo ngamkaribiso eshama, wandru wawakilio eshama sha ma handicapés, wandru washe ma handicapés. Tsidjo andza pvadje mdzima hau waili unu usoni kwezi. Tsikane hamu ba nyende kina, nyende wenyezi. Riwanika utukufu wa Madame la Première Dame, ya watekelezeze ele funvu lahawo. Badala ya ntsanu rifanya nne nne, no bora ni mtu ya mubebaki. Marango, mari wa gidi, mari wa gidi wa jihun. Zaze. Tsingile, tsingile mbapvi rifanyile photo. Neze pièces zadunga yapvo, neze accessoires. Zilungana na tablette nne, haina mashini nne, ngapvo tablette nne, boîte nne. Ya thermocol, ngapvo pièces mbili za madjawa, ngapvo moja mo, Tsingile mbapvi. Ah, ah. Madame ya, madame le gouverneur ya tsengele mbapvi wa. Kapvatsi wandru wala warenge zindru mpaka mzee Zadore. L'atelier ya Madame Fatuma Iliasa Moroni Djomani. Hapvasa ngarendelea na kusomesa wana hatru na ufanya msaada wa hema ya hatru. Rebele wana hatru ha hazi za mihono, za dima na mashono. Wassalamu alaikum. Apvasa inu ngaridjo karibisa wandru wawakilio le bavu la Dimani. Ele shama lalawa harumwa Dimani. Karibu usoni. Ngarimkaribisao mtukufu député Daouia Mohamed. Yaje yawatekelezeze. Karibu, député. Urengo ndo kawala. Kwezi kiongozi mtukufu, tsosala salamu dju yahanyu, na ngombeani unono, aka unono ndo ngwashindao hata haha hundru. Na utsaha nipvehe salamu dju yahatru, djumwa wadzadze wahatru watukufu, Bibi Anvari, na mdzadze wahatru, Bibi Siti Farwata, ngarimwombeani dua ndjema, mkaye wanono, na unono nde utsaho ndo uhundro. Imana mwahundra nda kuyaka leo ngari wanono. Na uhombea ukana heze baraka za mine shehane shansi, ripvweshea marahaba, marahaba, marahaba. Asilo kuyoka, mimi mwana hanyu, mi Mpara Mariama Mmadi Yusufu. Tsisomea harumwa mdji wa Fumbuni ho dahoni ha Sidi Abdurahim. Tsidjanga mi nawe, ikao ngazikuwa we matso, no mikakama ka ngamresheleao wadzadze. Marahaba, marahaba. C'est bon. Ntsina kaya mle hakuu, hasina uyo kaya, wanama wendji, wandzo wavire, hamba wandzo. wazingisha, marahaba, marahaba, kwanza. Marahaba, bibi député. Karibu redjei ze place mtukufu zahatru. Apvasa inu ngaridjo karibisa wandru wawakilio le shama la Hambu Jeune Fille. Azama wasala wayi. Ngarimkaribisao député Bibi Lathan Madi, yadje yawanike le fungu lahawo. Namkeradi, bali fungu la wandru washe, leo rahundra utukufu wandru washe walo na zezi, nariwanike utukufu hawo kwezi madéputé wandru wa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mdzadze mtukufu hatru wa masiwa yahatru Imane, Bibi Abdari, Madame Azali Assoumani. Kwezi mdzadze hatru gouverneur. Kwezi madéputé wahatru, haswa haswa mwanadamu ya Baraka, député wa région. Marahaba, utukufu wa familia pvanu. Halafu rimwambieni ukaya ze ndrongoo zinu rizishukuriya, ha ukaya si wandru rilo pvanu, si wandru rasoma harumwa école ménagère ya Mitsudja ikao ye présidente wayo, Madame Azali Assoumani Andali. Halafu utukufu hura uhundra, ha uka pvanu ngasi rilo pvanu rasoma suku iyo yakana école ménagère yaka présidente wahayo. Sha ngasi mafundi hata si wasa ri retraité. Sha inu neema rakaudja rirenge, rende rasaidiye wana hatru, Mngu ngudjo djaaliya ritimizi ha heri. Mwenyezi Mungu atsonesha reti wa heri shoneze ka, eze hindri ni ramle coronavirus isa ihisa. Sha ngafikiri ka karizirenge ngarilo ratimiza, kama ni hazi hatru rilo nayo ngatsongo sonya ze kashine risaidiye wandru ho mdjini. Sha Mngu adjaaliya si karilo shinda rendje harumwa ze média. Hayizo ngaramba ukaya ze ndrongoo zinu no utukufu hu, na woneshe wananyasi ukaya émergence uwo tsi mri, émergence nda inu. Pvanu baanda ukaya ngasi na gouverneur mzade na madame président, sha wanu wadzadze hatru, halafu ndeli ya maelezi ya mdzadze wa mndru, ro ukaya yotsa mna mashina hanke mwana hama ndeli madame ya zamba pvanu kartsuka wale, au karonesa ukaya mwana zidakani mkwa mna mashini mna charani hadwendesa. Bayi Mngu adjaaliya kartsi wana zidakani sha wadzadze hatru warirosheya, pvanu rirosheya wana. Mungu twendwa bahati ndjema, itsike mwando mwiso, na eke bombe yo itsike kambu kadjasoma yalo na bac plus 2, na tsidji ndini ya kukana hundra mana, kana ukana maesha. Risarone ndziya he maesha, Mngu naripve mwendo mwema wa kheri, Rahman Rahim. Na mupeleza ukaya, ze mbio, ze mbao mwalezi wa hatru, ontsini mwa ze fikira za imwa he daula, ndo udjaaliya ye mdrumshe yadjitoshe harumwa ye maesha. Hayizo ngamredjezo pata. C'est bon. Ya marahaba, kwezi. Ya, hayizo karina ukawali, ngaridjo kaze hafla, na mtsaha, mzi wa hafla wa yarike fatiha, ngaridjo sauti. الفاتحة. الفاتحة. اللهم عافنا وارزقنا وحفظ المسلمين. اللهم يا مشرف مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل فرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bonjour mesdames, bonjour messieurs. La cérémonie d'aujourd'hui consistait à remettre des machines à coudre à des associations de l'île de Ngazidja. Nous avons fait la même chose, nous avons fait des remises de machines à coudre à Anjouan et à Mwali. Aujourd'hui, c'était le tour de l'île de Ngazidja. C'est par rapport à... Ces machines viennent à point nommé parce que nous avons le Covid en ce moment, que nous espérons éradiquer très bientôt. En fait, c'est pour aider à faire les confections des cache-nez dans les villages, dans les villages éloignés. Et surtout, mais le but, c'était surtout ça, c'est surtout de dynamiser, redynamiser les femmes, leur donner beaucoup d'entrain, de courage pour s'améliorer dans la couture. Et aussi parce que nous avons, dans les jours à venir, essayé de fédérer toutes ces associations comoriennes pour valoriser leur travail et aussi pour aller à la recherche d'autres appuis financiers, techniques et aussi des échanges et des formations. Des formations sur la couture et des formations concernant la broderie pour mieux valoriser la culture comorienne et ainsi que les habits coutumiers et aussi rehausser un peu le niveau sur l'accompagnement et la valorisation de ce qu'ils font, les femmes, et pouvoir aussi être indépendantes matériellement et financièrement. Parce que le but, c'est de promouvoir la femme à devenir autonome. C'est surtout pour ça, pour que la femme puisse s'épanouir, travailler et surtout ensemble, travailler ensemble, c'est très important qu'on puisse fédérer toutes ces associations. Nous avons pu donner quelques associations. Bien sûr, nous n'avons pas pu couvrir tout le territoire, mais nous espérons que la prochaine fois, ce sera d'autres associations qui vont en bénéficier pour ensuite promouvoir et élargir le champ de confection et de la culture comorienne. Merci. Il y a un centre d'artisanat. Un recours de machine. Appelé, dirigé par Rahmat Goulam. Et eux, leur travail exactement, c'est dans ce domaine-là, de tout ce qui est couture et autres. Mais eux, récemment, ils ont fait une conférence de presse dans laquelle ils ont fait un don à l'hôpital de Samba. Il y avait des draps, des oreillers et quelques autres matériaux. Et eux, c'était surtout pour montrer qu'ils sont capables de confectionner ces choses-là, mais qu'il y a un manque de moyens. Est-ce qu'aujourd'hui... Il n'y a pas que ça. Il y a autre chose aussi. Il y a, c'est des mères de famille qui ont des familles à gérer, qui ont des familles à venir, qui sont dans le besoin. Donc, on a essayé de faire de notre mieux et les accompagner. Nous espérons pouvoir élargir le champ de travail aussi. Merci.